Borjan constituency angkang Dillai pathuak lamalong ingdeng sirkep Dillai interclub men's lapen ingdeng isi Dillai interclub women's football championship ke pathu pangching pontanglo bang solong alhi sarpo manaping pen kachetong dun kasa kongchun bang Dr. Pankaj Teron Borjan VDC Kaman Tiso Karbi Language Development Board Chairman Nobin Terang Karbi Autonomous Council Abarim Chairman Long Kitimung Kapta Kongchun bang Songbe KRAA Borjan Hawaramai Amaipu Kehai Tokbi KLA Abarim Kongchun bang Liladhar Teron na penangan ke thekiding atum chitong dun ke pathu ke ting siarni mai ke padopon along DSA Amaipu mun sintimung pen mai charipon along DSA alama ingthul ponsi kalitang atuma phan chikimo padopon la pen club crate rock atuma phan football sitami ron ponlo labang so ke ting siarni pinsomar ke pathu ka chephopon ke cleared up FC la pen zigzag FC angbong si pathu chephopon la pen first half ke pathu a hutsi cleared up FC atum goal pumni thapon lo la pen full time pathu ponde da phi anta zigzag FC atum goal ipumta chitun edet 2-0 a goal pen cleared up FC atum chepahai ponde lo adunto DSA pen football ke pathu ki b pajut eta phi cricket kabaddi la pen track jump ke pathu sitami b.2 helang la pen Dillai ahawar sports mate pathu parong rona thu ning ke parung ponji la pen ke paprang dunji aphansi nilitung ke mang pon pota DSA chunbang nobin ropi pen than pachini pon so liga bank ke under DSA under club das pon choti item cheng po June 24 an sila bang liga bank apen also saro tumbang ke bangji June tarik 4 ni pensi la women tumbang ke la bang apen women tumbang ke di kum pioneer bank ke akuri bank ke patu ponte lo women tumbang ke la alang tu league system si patu ko women ko mama la point jong advising tum la ko mama ke hai jong alang tu bang si champion men tumbang ke kadu babe 16 club do 16 club ang bong patu ponte la dan quarter pioneer do ji so ki bang ke dan ko Dillai pen bijoy rongpi karbing long life